turart i tturaren tura. Mačči d lqeḍ i leqḍen. Ulac tiḥercewt-nni n zik, ulac ddeq-nni n zik, a Mass Pers. Zik-nni ad s-tefkeḍ tanzelt i umezway ad k-issefreḥ. Tameṭṭut deg lqaɛa ad k-tessefreḥ. Leqḍen. Yerna leqḍen am arrac am teqcicin zik-nni. Tura yiwen ccɣel am inifif, ad d-ires f tzemmurt, ad yeɣli belɣendis f yigmir. Terbeḥ. Azul fell-ak a Waɛba. Azul fell-ak a Mass Fares. Amek telliḍ? Wellah, labas fell-ak, iṣa lxir, ncallah. Ah, d lawan uzemmur. Aca, ṭṭel kan ar wudem-iw ad k-d-efk lexbar a Mass Fares ameɛzuz, aca. Yeɛni, ḥercaw lḥal, d lawan uzemmur a Waɛbas. Ḥercaw lḥal a Mass Fares, qqaren-ak azemmur d aberkan, ussan-is d iberkanen, ilaq mi ara tkecmeḍ ar leqḍ uzemmur, ilaq kkes-d efk-as, ma ur testehzayeḍ ara, qqaren-ak at zik-nni, azemmur ur iḥemmel ara takna. Ilaq ad tetbeɛḍ azemmur-nni kan alamma tfukkeḍ-t-id. Walakin yettawi-d lɣella, yettawi-d lfayda i umdan. D ṣṣeḥ, azemmur-agi yesɛa lbaraka a Mass Fares, ɣas ḥercaw, mi ara, qqaren-ak at zik-nni, mi ara teččar tesraft n yirden, icbuyla sekkfen-d zzit, ini-ak d win i d rrbeḥ ufella. Ahat ma nemseqsa a Waɛbas a gma, gar zik d tura, yebdel cwiṭ lḥal, zik ḥercaw, zik yuɛer, ɣef tura, azemmur. Bien sûr a Mass Fares, zik-nni a Mass Fares ameɛzuz tteffɣen ɛelm lefjer. Aɣyul d userdun, ɛam 12 deg uxxam, d acu yella lǧazi. Zik-nni nzewwin ar lqaɛa. Tura lḥemdullah nesɛa icellafen. Nzewwi ar icellafen uzemmur a sidi, baqi yenqes leɛtab, yenqes leɛtab f umelqaḍ. Llant ṭumubilat, llan iberdan. Llan iberdan, llan ṭumubilat, tura li iberk leqḍen s iṭaksiyen, alma fḍaren ara ffɣen deg uxxam ad leqḍen, f 11, f 10 i leqḍen, i teffɣen deg uxxam. Zik-nni mačči akkagi, zik-nni ɛelm lefjer ddu. Yemgarad gar zik d tura. Ah, bien sûr. At zik-nni melmi yettkumaṣin aheggi i uzemmur? Mois d'octobre a Mass Fares. Qbel yeɛni ad d-naweḍ ar mois d'octobre a Mass Fares, zik-nni deg ṣṣmayem-nni tiqerḥanin tineggura deg lmois d'août i tekksen aẓebbuj i tzemrin. Aẓebbuj-agi. Mi imar-nni nekkni imdanen n tura ttɣiman ddaw uklimatiseur a Waɛbas. Ma yehwa-yak ddaw uklimatiseur, daɣen, semmeḥ-iyi a Mass Fares ameɛzuz, wellah ma ur stufan ara lɣaci tura. Taqfalt n trisiti tinna iceɛlen akken llamba teswa kada wa kada. Ḥercaw lḥal tura. Zik-nni a Mass Fares yella cwiṭ n rremq akkagi. Xeggel kan ad ttɛicin. D ayen i yellan. D ayen i yellan. Xeggel kan, d axeggel kan ttɛicin medden. Tura a Mass Fares axeddam n lewzin, ilaq ad d-yawi lkunji, ad ilqeḍ azemmur-is, neɣ ad ixdem, neɣ ad Iɛawed udem uzemmur ɣef zik d tura. Ṣaḥit a Mass Fares. Kemmel awal-ik mi d-tenniḍ ttheggin deg mois d'août. Ttheggin-as deg mois d'août a Mass Fares, tekksen-as aẓebbuj, tekksen s rqelma-nni deg tzemmurt. Icelguyaḍ-nni i d-iteffɣen akken deg ubulg n tzemmurt, tekksen-t deg ṣṣmayem winna. Ass-inna imar-nni a Mass Fares, deg mois d'octobre, ad xedmen akkagi, ad refden rraṭu, ad ixdem akkagi, ad yerẓ ahicur yellan ddaw tzemmurt. Ad ixdem akkagi, ad s-iṛebbi adur. Ttṛebbin-as adur, ccɣel ticcett deg uzgar. Am waggur mi ara ifak. Ass-inna mi ara d-yeɣli uɛeqqa a Mass Fares ameɛzuz, ad ixdem akkagi, ad yeḥbes deg wadur-nni. Teẓriḍ nekkni tamurt n Leqbayel tessegrareb tmal, mačči d luḍa. Dagi i xeddmen aduren-nni, akken ad ḥebsen iɛeqqayen dinna. Ad ḥebsen iɛeqqayen ar lqaɛa. Sina ad heggin, ad heggin imar-nni a Mass Fares, ad sewwqen letnayen. Ad sewwqen letnayen a Mass Fares, ad awin snat tgelziyam, axaṭer-nni isɛu-tent toujours ufellaḥ tigi. Yiwet d tamecṭuḥt, yiwet d tameqqrant. Tameqqrant-nni ad taẓay cwiṭ i uqerrem, yettqerrim yis iɛuraf imeqqranen. Tamecṭuḥt-nni i ufras arqaq. Ad ixemmem akkagi, ad sent-yawi i Remḍan. Ar dihna, ar Uqbu, d aḥeddad. Sina imar-nni ad d-yuɣal ar ssuq, ar rreḥba n letnayen, ar ssuq. Ad d-iɛawed ad d-isemmer lhica-ines. Ama d aɣyul, ama d aserdun, ad s-iɛawed tasmirt tajdiṭ. Teẓriḍ d ccetwa i d-iteddun, d legrur, abrid yecceḍ, d abrid arqaq, ilaq ad tesɛu lhica tasmirt tajdiṭ. Ilaq ad tili ḥercawt, ur leggaɣet ara. Hata yeɛni a Mass Fares. Walakin ass-agi ahat ttruḥun yimdanen ar uzemmur, ttawin ula d tagelzimt yid-sen. Ttawin ara tagelzimt tura. Tura kečč tleqḍeḍ dagi, netta ileqḍ dagi, ad d-yezger ɣur-k, ad k-yini deg leɛnaya-k efk-iyi-d tagelzimt. Yeɛni, yenna-k Ɛmi Lbacir deg wawal-is, ur nesɛi tagelzimt, am ubidun mebla tadimt. Am ubidun mebla tadimt. Yeɛni, ad fken lqima i tzemmurt akken ad taru, akken, tura ttruḥun kan ad jemɛen kan rrezq, ttruḥun tturaren dinna, ttruḥun. Ttruḥun tturaren, ad yetturar netta d yelli-s-nni deg tzemmurt, a lǧedra n tzemmurt, xeddmen tiglalazin, ad s-yesseččay tabbaṭ n yawet neɣ d mmi-s neɣ d turart i tturaren tura. Mačči d lqeḍ i leqḍen. Ulac tiḥercewt-nni n zik, ulac ddeq-nni n zik a Mass Fares. Zik-nni Zik-nni ad s-tefkeḍ tanzelt i umezway ad k-issefreḥ. Tameṭṭut deg lqaɛa ad k-tessefreḥ. Leqḍen. Yerna leqḍen am arrac am teqcicin zik-nni. Tura yiwen ccɣel am inifif, ad d-ires f tzemmurt, ad yeɣli belɣendis f yigmir. Terbeḥ. Ata yeɛni a Mass Fares ameɛzuz. I kunwi a Ɛebbas, tkumasim azemmur neɣ mazal? Nekkni nkumasi, incallah. Akkagi décembre, tkumasim. Décembre, le 15, le 15, le 20 décembre, a Mass Fares ameɛzuz, netteffeɣ nleqqeḍ, nettaf-it yeggwa. Même tazemmurt daɣen-nni, nettaf-itt ur tt-nettḍurru ara s tenzelt. D asqerqec kan akkagi, ad d-ɣlin iɛeqqayen. D azway i tzeggim neɣ d acraw? Xaṭi, d azway. Acimi d azway? Nekkni a Mass Fares nesɛa azemmur lli iberk dagi deg At Ɛebbas. Lukan ad tt-netbeɛ d acraw ur d-nettfakka wara alamma d anebdu. D ayagi i nzeggi. Yerna azemmur-nneɣ nekkni yennum tanzelt. Yennum akken. Yennum tanzelt. Yerru am umudur, m tigerru di felḥer-is, ad yeqqim akken. Hata yeɛni a Mass Fares. Mi daɣen azway yesɛa amek ara tezwiḍ, mačči rwaḥ kan tezwiḍ. Bien sûr, ilaq ad tiliḍ d ṣṣenɛa n tenzelt. Xaṭer-nni a Mass Fares, mi ara tewteḍ taseṭṭa n tzemmurt, ilaq ad tessewteḍ akken tella akkenni. Ma tewteḍ-tt ar wudem ad tt-terẓeḍ. Après ad d-izzi fell-as useggas tzemmurt-nni, ad tuɣal akk d iẓerbuben, temmut tzemmurt-nni, tenɣiḍ-tt. Ur tzeggiḍ ara ar wudem. Ilaq toujours ad tekkateḍ taseṭṭa ar weɛrur. Ar weɛrur n tseṭṭa ad txedmeḍ akkagi, ad tzeggiḍ, yerna ad tegreḍ tanzelt-ik ar daxel. Ad tegreḍ tanzelt-ik ar daxel, ad d-tcerweḍ s tenzelt. Ur, acu ad tweṣṣiḍ i gad i ileqqḍen tura akkagi? Ad weṣṣiɣ a Mass Fares, ad zwin s leɛqel, ad alin f tzemmurt s leɛqul-nsen, ad ẓren anda ara sersen iḍarren-nsen f tzemmurt, anda ara bedden. Xaṭer nekkni azemmur-nneɣ d aqdim, d ucliq. D ucliq a Mass Fares, yeɛni, ad leqḍen s leɛqul-nsen, ad zwin s leɛqul-nsen, ad xedmen akkagi, ad iẓer abulga anda ara yessers aḍar-is, xaṭer-nni tura deg uzemmur-agi, tura lebɛid ccer, ttilint tmerẓiwin, yettili uluɣẓem, yettili uneftal. Tura ilaq ad leqḍen lɣaci s leɛqul-nsen kan. Ncallah d win ara d-jemɛen ṣṣeḥḥa d lehna, ncallah. D win ara, yeɛni, ara ɣellten s tezmert-nsen, ncallah. Ad ten-iẓerreb Ṛebbi ẓẓerb lmeḥǧub, ncallah. Ad icebbeḥ Ṛebbi ṣṣenɛa-nsen, akken qqaren akken at zik-nni. Ata yeɛni a Mass Fares ameɛzuz. Ak ibarek Ṛebbi a Ɛebbas, tiɣimit-ik ur d-nerwi wara. Deg wass i d-nehder ɣef uzemmur akteṛ, ncallah. Ncallah, a Mass Fares. Ad d-azeɣ akk arma d lmaɛṣra, ad xedmen dinna, ncallah. Ncallah. Ad nexdem vidéo ɣef uzemmur d zzit, lmaɛṣra. Ncallah, a Mass Fares. Tanemmirt-ik tameqqrant a Ɛebbas. Tanemmirt-ik ula d keččini, a Mass Fares ameɛzuz. Ṣaḥḥit.